ഹലോ ആൻഡ് വെൽക്കം ടു ലാംഗ്വേജ് മാങ്ക് ആൻഡ് ഹിസ് റാൻഡം തോട്ട്സ്. നമ്മൾ പറയില്ലേ, ആൾക്കൂട്ടത്തിനിടയിൽ അല്ലെങ്കിൽ നായ്ക്കളുടെ ഒരു കൂട്ടം ഉണ്ടായിരുന്നു അവിടെ. സിംഹങ്ങളുടെ കൂട്ടം, ആനകളുടെ കൂട്ടം, മത്സ്യങ്ങളുടെ കൂട്ടം, എല്ലാറ്റിനും നമുക്ക് മലയാളത്തിൽ കൂട്ടം. ഇംഗ്ലീഷിൽ അങ്ങനെയല്ല. പല മൃഗങ്ങൾക്കും അവരുടെ കൂട്ടങ്ങൾക്ക് പ്രത്യേക പേരുകളുണ്ട്. വളരെ ഇൻട്രസ്റ്റിംഗ് ആണത്. അത് സാധാരണ നിലയ്ക്ക് നമുക്കത് ഉപയോഗിക്കേണ്ടി വരില്ലെങ്കിലും അത് പഠിച്ചു വെച്ച് കഴിഞ്ഞാൽ എവിടെയെങ്കിലുമൊക്കെ അത് പ്രയോഗിച്ചാൽ നമുക്ക് ഒരു കോൺസ്പീക്വസ് ബൈ അവർ യൂസേജ് ഓഫ് വേർഡ്സ്, അല്ലെങ്കിൽ യു ക്യാൻ ഇംപ്രസ് others by applying these words whenever the occasion comes. അപ്പോൾ നമുക്കൊന്ന് നോക്കാം ഏതൊക്കെയാണ് വേർഡ്സ്, അത് ഏതൊക്കെ മൃഗത്തിനാണ്, which word is used for which group of animals or birds. We'll check it out. Okay. Pride of lions, streak of tigers, herd of elephants, crush of the rhinoceros, congregation of alligators, herd of antelopes, army of ants, drove of asses, culture of bacteria, cloud of bats, sloth of bears, hive of bees, flock of birds, flight of butterflies, caravan of camels, clouder of cats, litter of kittens, drove of cattle, coalition of cheetahs, brood of chickens, quiver of cobras, intrusion of cockroaches, cover of coots, cast of crabs, siege of cranes, busk of crocodiles, murder of crows, brace of deer in the case of buck, bevy of deer in the case of doe, pack of dogs, pace of donkeys, bevy of doves, brace of ducks on land, flight of ducks in air, and raft of ducks in water, convocation of eagles, herd of elephants, school of fish, army of frogs, leash of fox, tower of giraffes, flock of goats, bloat of hippopotamus, nest of hornets, stud of horses, horde of insects, mob of kangaroos, leap of the leopards, pride of lions, lounge of lizards, mischief of mice,
troop of monkeys, scourge of mosquitoes, parliament of owls, pandemonium of parrots, pride of peacock, flock of pigeons, drift of pigs, colony of rabbits, colony of rats, crash of rhinoceros, family of sardines, flock of sheep, rout of snails, host of sparrows, cluster of spiders, host of sparrows, scurry of squirrels, flight of swallows, bank of swans, streak of tigers, knot of toads, bale of turtles, generation of vipers, venue of vultures, swarm of wasps, pack of wolves, zeal of zebras, congregation of alligators, army of ants, culture of bacteria, sloth of bears, caravan of camels, scourge of mosquitoes. Wonderful expressions. Do try to remember them and use them as often as you can. That's it for the time being. Stay healthy, keep fit, wear your mask regularly, wash your hands, and keep a social distance. Bye.